Nijang Karbi Anglong keparlo Theso Birjengkha arong amekar Ajen Teron pu abangphu Lumbajong constituency keparlo Mijunglang Etso Bortimung arong amekar Topon Ingti achor Moina Phangchopi aphan katpon rapjui pusi Topon Ingti pen akoi pipon. Lapen asomar bangpho sopinso inut lapen asopi bangphli aphan chi-o tekang buplo puta thanpon. Lasi nahok le do pusitame hem kachevangji aphan Topon Ingti ahin pen choningripon lapen mobile number 9864518027 along humri pen birta keloji aphan ta choningri padoponthu. Oh, ma, nang nahok le do seta isopo lapen isomar aphan chimathara nang vangot. Ne thangnat nangphan nangpupe lapen ne thangnat nangphan ningje oi ason ave. Kedamtang an kechokche do setame ne nangphan nangdiya lapen ne nangphan nangmap-et tangdet ke. Non ke kopisi ne nangphan nangmap un-edet, kopisi ne nangphan nangdiya un-edet poma. Lasi nang nahok apirthe lo dunnon seta nang. La isopo sarmon aphan nang non jo, isopo sarmon tove pen nang kachiri. Lapen ketove pen kachiru ne me janglim longle. Dihun sami teman ta kachiru hangjulo. Ne pei chongvai buyar kidun si vangvedetlo ma. Nang konat buyar kidun pensi vangvedetlo ma. Kopi kesung pensi nang kedamjuilo ma. Lasi nang nahok le dunnon seta nang nephan, ne phone number ke nang chinilo, nang nephan phone number nang pinon. Nang ingthumnon ne dak si do pu-an le nang nangpon tame nang jongsi vang thekthedetlo pute. Ne seta nang chingthumji ne badu aphan ta vanve. Lasi nang nahok le dunnon nang vangve tu. Ne nangphan kedamtang an ne nangdiya tang-et ke nang kaike ne nangphan nangdiya. Ako ne nangphan nangkiti nangvarji pute ne aphrang madu ne nangphan nangtiji ne nangvarji. Seta ne nangphan nangtite nangvar ave. Lasi ne kadokave media kedo abang. Seta ne nang nahok le do seta ne nephan phone nangkurinon, non ne pini penap angbong. Nang vangve tik an ne ladak Diphu si nanghongkokpo, dak Taralangso ni kengem si nanghongpo. Lasi nang phone nangkurinon. La osomar aphan chimathara. Sarmon aphan nang kosonsi kephat tekang ma. Biscuit vanpo ne pei ke punun ta jo. Sarmon ke nangphan nangkachiridun. Ne pei onalo ma pu, ne pei an hang amnat, ne pei an chiktong amnat. Puloklo lasi ne ke kethan la ne bidi jutdetlo. Nang methang nangpok langsam pen nangchipihirbon oso ke nang methang le chimathanon.